Modl się za nami.
Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przeciwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Pomożna, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławne pobożności, módl się za nami. Róża duchowna, módl się za nami. Wieża Dawidowa, módl się za nami. Wieża z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Saranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomoże niewiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wysłanników,
módl się za nami. Królowo Dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panu chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Pomnij, Mario, grzesznika opuściła, co Twe
święte, wielbi miano. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodzi bez pomocy. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodzi bez pomocy. Tą nadzieją drżąc wzdychamy w grzechu męce, nie garć nami, podaj ręce. Drżąc wzdychamy w grzechu męce, nie garć nami, podaj ręce. Totus tuus. Matko Boża zawierzenia, Ojciec Święty, papież Polak, ten, który modlił się po polsku, a teraz jest świętym dla świata, krótkim zawołaniem totus tuus, powiedział Ci wszystko. Matko mojej wiary, matko mojej nadziei i miłości, nie umiem Ci słowami wypowiedzieć mojego pragnienia, a pragnę Ci zawierzyć siebie, moje myśli, moją pracę, wszystkich, których kocham i wszystko, co jest moje. Niech wszystko będzie Twoje i ja chcę być totus tuus. Wiem, że to jest ufność aż do krwi, ale ufam i kocham. Ciężko jest mi, matko. Zawodny jest człowiek. Zdaje mi się, że całe piekło rozwarło się przeciwko tym, którzy są Chrystusowi i przeciwko mnie. Matko, okaż, że jesteś matką. Zdepcz głowę węża, moc szatana i niech już przyjdzie królestwo Twego Syna. Matko, wierzę Ci, ufam Tobie i kocham Cię. O dobrotliwa, o miłosierna, o słodka Panno Maryjo. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowa
miastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Naszych
Ave Maria Stella, witaj gwiazdo morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym, jedno uwielbienie. Amen. Veni Creator. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg. Niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczenie naszych dusz, zdrój żywy, miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Ojca masz.
przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był. I Ciebie jedno tchnienie dwóch niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który z martwych wstał. I temu, co pociesza nas, niech hołd wieczysty płynie chwał. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego Na Jej Głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Ojciec Józef Schreivers, Moja Matka. Twoje sanktuarium, Twoje mieszkanie to Matka Boża, która Cię w ukryciu kształtuje. Masz w niej pozostać i od niej otrzymywać życie i trwanie. Masz żyć samotny, w niej ukryty, zajęty Bogiem. Tak żyła Najświętsza Panna, nieznana nawet uczniom i pierwszym chrześcijanom. Tak żyje i teraz w Kościele Świętym i w każdym ze swych dzieci, lecz działanie jej pozostaje ukryte. Wszyscy chrześcijanie nazywają ją Matką, lecz niezmiernie głębokie znaczenie i niewymownie pocieszające pojęcie jej macierzyństwa pozostaje ukryte dla większości dusz. Przyjmij to życie ukryte, do którego jesteś wezwany. Zapomnij o sobie, nie zajmuj nikogo swoją doskonałością, swymi przymiotami. Ukryj się i żyj w niej. O Jezu, podobnie jak Ty jesteś zamknięty w świętym tabernakulum, ukryty pod nikłymi postaciami, tak i ja chcę spędzić życie na łonie Twego żywego tabernakulum, tej, która jest Twoją i moją Matką. Oddaję Ci, Matko, całą swoją istotę, ciało i duszę ze wszystkimi władzami i uczynkami. To wszystko Twoje, to rzecz i własność Twoja. Czerp z nich chwałę, jakiej sama pragniesz. Z Tobą, Matko Najmilsza, chcę żyć i umierać. Śmierć moja i rozkład jestestwa mego będzie nowym aktem życia ukrytego. Już zawczasu, Matko moja, oddaję Ci szczątki i prochy ciała swego. Gdy dusza moja, jak niedostrzegalny atom, żyć będzie przez Ciebie na łonie Boga, Ty, prochom moim, użyczysz jeszcze głosu. Głosem tym będzie pieśń miłości i pokory. Mówić Ci ona będzie po wszystkie wieki, że zgodziłem się być prochem, aby zjednoczyć się z upokorzeniami Jezusa i z życiem ukrytym swej Matki. Dzięki temu życiu ukrytemu w duszy Maryi dojdziesz w krótkim czasie do wielkiego z nią podobieństwa. Synowie zawsze mają w sobie coś ze swej Matki. Mleko łaski, którym dziewica niepokalana żywi swe dzieci, to najczystsza treść jej własnego, nadprzyrodzonego życia.
Czyż można się dziwić, że ta boska matka odtwarza w każdym ze swych dzieci swój własny charakter, swe oblicze i cnoty, przymioty i pragnienia, nadzieje i umiłowania swoje? Jakąś ukrytą mocą opanowuje umysł swego dziecka, przekształca jego sposób widzenia i myślenia, przenika wolę i wlewa w nią swe własne życzenia. Przenika nawet władze zmysłowe i udziela im swym własnych wzruszeń. Dusza Maryi dosięga Twojej nie jakimś dotknięciem powierzchownym, lecz głębokim, właściwym duchom, a trafiającym aż do głębi. Takim, które przenika władze, oczyszcza i reguluje ich akty. Temu to właśnie tajemniczemu i najłaskawszemu działaniu Twej Matki zawdzięczasz swe istnienie nadprzyrodzone. Maryja jest Twoją Matką. Ona Cię karmi i wlewa kroplu po kropli to mleko łaski do Twojej duszy, aby ją uformować i przekształcić na swój własny obraz. O gdybyś Ty nie przeszkadzał jej działaniu, gdybyś czuwał, aby żadne nieczyste tchnienie zewnątrz nie zmąciło tego cichego i dziewiczego wpływu Maryi na Twoją duszę. Poddawaj się jej działaniu i dozwól jej wykończyć w Tobie swe dzieło. Przywiązuj się do niej coraz bardziej. Zagłębiaj się coraz więcej w jej duszy. Zatapiaj się w poznawaniu tego arcydzieła Bożego, gdyż Jezus chciał uczynić z niej wzór wszelkich cnót. Pan Jezus, mówi święty Bernard, użyczył najpierw swej matce tych przymiotów i właściwości, które chciał po niej odziedziczyć. Chciał, aby była dziewicą, by się narodzić niepokalanym z tej, która była bez mazy. Chciał, aby była pokorną, aby się narodzić z niej cichym i pokornego serca. Wyposażył zatem naszą matkę we wszystkie cnoty, które chciał w nas widzieć, aby ona wraz z mlekiem łaski przekazała nam swe przesłodkie przymioty. Chciał ją uczynić niezrównanie piękną i dobrą, aby nasze oczy i serca nie mogły się od niej oderwać. Jest ona czułą, kochającą, pokorną, cierpliwą, pełną współczucia dla nieszczęścia, a niesłychanie wyrozumiałą dla słabości. Jest dziewicą, dziewicą w najdoskonalszym znaczeniu tego słowa. Łączy w sobie wszystko, co stanowi czar dziewictwa. Słodycz, dobroć, niewinność, czystość, prostotę i wdzięk. Pięknością swoją sprowadziła na ziemię Słowo Boga i zamknęła je w swym łonie. Na swych matczynych ramionach piastowała swego Boga, Stwórcę, tuliła Go do serca i karmiła mlekiem swoim. Syn Boży, Słowo, które jej dzieckiem się stało, przyciskał boskie swe usta do jej dziewiczego czoła, powtarzając: kocham Cię, Matko. O ileż serc przyciągnęła do Jezusa kontemplacja tej istoty świetlanej i pełnej łaski. Iluż to biednych niewolników grzechu, wpatrując się w nią, przejęło się świętą czcią i zbawiennym wstydem wyrzekło się grzechu, aby zasłużyć na jej miłość i stać się jej dziećmi. Matko najmilsza, racz dokończyć w nas swego dzieła. Uczyń nas podobnymi do siebie. Daj nam swą dobroć, swą pokorę. Użycz nam cząstkę swej niewinności. Kształtuj w nas Jezusa,
bo im bardziej On w nas żyć będzie, tym bardziej Ty będziesz naszą Matką. Tym więcej Jezus kochać Cię będzie przez nas, a Ty tym więcej kochać będziesz Jezusa przez nasze serca. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc.